gorngv Hueic Faiv Laangz naaic wuov, haih gorngv duqv wuov. Mungv Naanv deic-bung Hueic Faiv Laangz. Mienh laangz naaiv, laangz mienh naaiv, mienh naaiv, Hueic Faiv mienh naaic wuov. Gorngv duqv laangz hlo mv baac maiv zuqc norm biauv oc. ประมาณ daaih ประมาณ 20 lengh buonc deix. Hueic Faiv mienh naaiv. Wuov zaengc zaengc wuov. Mangc jienv, mangc jienv wuov norm liuh wuov baeqc naaic. Bieqc diuh ndoqc horngz jomc jiex niaa. Zengc ndau ga'zanc zoux ndeic zoux jiu wuov liuh zaengc zaengc jiex mingh naaic. Yiem diuh ndoqc horngz naaic, liuh ga'ndiev diuh ndoqc horngz bieqc naaic. Wuov naaic zoux daaih nyieqc haaix nyungc nyieqc duqv cuotv. Dorh cie mingh ni, nor cih jauv gan naaic zorng mingh ni. Cih jauv siqv nzengc niaa. O, zinh ndaangc mbuo zoux gong gengh, wuov zoux duqv kouv hoc. Njiec lo kengh gan naaic, gan naaiv mingh, gan naaiv ndoqv bieqc. Gan ninh mbuo jauv naaiv, faaux ngaanc zorng, faaux ngaanc, faaux ngaanc zoux, faaux wuov domh mbong wuov deix dorngx zoux ndeic. Ndau-fatv mienh nyei nzengc aqv oc. Ninh ndiev la'youz mbuo nyei lingh ndoqc ndiev maengx ndoqv ndoqc hlen niaa. Ndiev baengh mbuo baengh nyei ndoqc hlen lingh nyei naaic. Ih zanc ni, ih zanc naaic ninh mbuo lingh aqv. Naaiv. Mv zeiz hec duqv faaux oc. Yangh jauv daaih norm laangz nziaauc aqv. Hueic naaiv hueic nyei nor? Hueic naaiv ngiuh. Hueic naaiv ngiuh. Ngiuh laangz, naaiv ziouc naanh daaih naaiv, naaiv mienh laangz zorpc jienv jienv ba'miuh laangz naaiv. Ba'miuh jiex mbong. Mienh yiem ndiev ba'miuh jiex mbong. Maaih mienh camv buonc nyei oc. 20 lengh buonc nyei. Naaiv zuangx hnyouv aqv. Zuangx yaang, ninh jauv zuangx yaang sung sung niaa. Zuangx yaang พารา naaiv. Naaiv kungx naamh ziu hnyouv, ziqc biouv hnangv deix naaiv. Naamh ziu. Ndaangc wuov norm naaic jaax mbuo nyei oc. Jaax mbuo mingh ndaangc aqv, mungc mbuo nqa'haav. Daaih wuov taux naaiv, daaih wuov, caax bieqc wuov janx, wuov, janx kuv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo gorngv, janx ziex norm njang naaiv, ziex norm maiv yangh aqv, ninh mbuo suiv dorngx aqv. Maaih dorngx longx haic. Jauv daaih dorngx naaiv mi'aqv. Wuov gorngv, janx zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mbuo gorngv janx กระโตงวัง naaic fai wuov, janx ziex norm yangh naaic wuov oc, ninh mbuo hungh sieqv, ninh mbuo wuov zorqv ninh mbuo njiec daaih zoux benx yietc laangz mienh, mv bun ninh mbuo yiem lomc oc. Yietc laangz mienh daaih ninh mbuo, yietc laangz mienh nyei naaiv oc, ninh mbuo wuov, wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo mangc naaiv ninh mbuo nyei cuotv naaiv. Naaiv ninh mbuo nyei cuotv oc. Naaiv leiz-baaix dorngh oc. Naaiv ninh mbuo daaih mangc zaah mangc nyei. Zinh ndaangc nor, yie haiz mbuo mienh taux naaiv ninh mbuo lorz dorngx bingx nzengc aqv. Yie haiz mangc. Ga'nungx daaih yie daaih louh. Ninh mbuo maaic naaiv maiv fangx biouv. เขาจะเอาเปิดร้านเนี่ยค่ะ เปิดเมื่อเช้าเนี่ย เปิดแล้วก็เที่ยง 6-7 โมง Naaiv dangh deix janx gemh lorqc, naaiv mienh. Mienh. Naaiv yie mbuo laangz mienh daaih maaic ga'naaiv yiem naaiv. Naaiv nyungc aac, maiv pangx. Haiz youz tim naaic di. Tim auv. Tim auv si. Waanc mbo. Waanc mbo. Gaengh tim waanc. Maiv pangx biouv oc. Mv buatc nyungc mienh aqv. Gaam hoc. Pangx biouv gaam haic. Mangc wuov, ninh mbuo oix ขนม. Mbuo oix, mbuo dorh jienv ขนม daaih bun ninh mbuo. มา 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 แจกนมให้ มา มา ขนม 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 ครับ Bun ga'nongh fu'jueiv nyanc oc. Janx norm yangh, janx norm yangh wuov. ไหนๆ คนไหนยังไม่ได้ มีขนม มีขนมนะ นั่นน่ะ มีขนม มีขนม ลงได้ยัง ลงได้ Naaiv gorngv njoux mienh muoz aac, daaih mangc ninh mbuo nyei laangz zinh ndaangc mbuo loz-hnoi kungx gorngv hnangv, kungx gorngv haaix zungv mv buatc jiex orqc, kungx haiz domh mienh ong-gux kungx gorngv dongh nyungc janx mv buatc jiex, mv baac ih zanc mbuo buatc loh. Lomc ndiev hnangv. Zinh ndaangc ninh mbuo mv maaih wuov lui-houx zuqv. Ih zanc naaiv ninh mbuo maaih daaih lui-houx zuqv aqv. Ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh oc, ninh mbuo maaih jienv cuotv nyei. มารับขนม Mbuo bieqc nyei aac? อยากดูในบ้านน่ะ Gengh nduov, mv duqv dorh deix lui-houx daaih bun ninh mbuo orqc. Mbuo mangc gaax. ได้ ถ่ายได้ ขอเข้าไปดู เข้าไปได้ปะ อันนี้เป็นบ้านลุงเหรอ ครับ ขอดูข้างในหน่อย Ninh mbuo yiem hnangv nor yiem. Janx ninh mbuo hnangv nor yiem ni, maaih biauv dorngx buoz hnangv nor. Mbuo loz-hnoi zungv maaih ndongc naaiv kuh yiem. San jorc. Wuov zanc mbuo daaih hnangv nor. Daaih ninh mbuo mv nongc jiex normh gomv loh, ninh nongc wuov yangh tiex gomv yaac naaiv, kungx jaa bun ninh mbuo, bun yangh tiex ninh mbuo gomv zoux biauv daaih. Ninh mbuo yaac maaih douz yiem lomc, ninh mbuo yaac mv bun yiem aqv. Ninh mbuo yaac maaih, yiem naaiv nor ninh mbuo yaac maaih wuov cie geh nzengc maiv louh. Mv hnangv geh ndaangc loz-hnoi louh. อยู่บ้านนี่กี่คน แต่ก่อนนี่แปดคน แต่เขาย้ายไปอยู่ อยู่ปูน อันนี้คือพวกเขาเป็นสองคนอยู่นะ แต่เขาโตๆ แล้ว เขาก็ไปทำงาน Ok. อันนี้พ่อขี่เป็นหรือเปล่า นี่พ่อบอกเป็น แต่ก่อนนี่เขาอยู่ป่าเนี่ย เขามันแต่งตัวเนาะ เขาขุดมันขุดหยังกินกันนี่นี่ อันนี้ที่มาลูกบ่าวกับมาสาว บ่าวมาเฒ่าๆ แต่มันเป็นที่มาคนหนุ่ม อยู่ตรงนี้เนี่ย เขาเดินรถไปอย่างเขาเนี่ยประจังเป็น เขาเนี่ยประจังคัน พ่อครัวอันตรายพ่อ Zinh ndaangc gomv ih zanc ninh mbuo gomv loh. Gaax ninh zungv maaih wuom-torh lo haaix longc. Maaih norm ba'baa longc. Dangh mbuo dauh dauh mv buatc jienv mbuo. ได้ขนมยัง Zinh ndaangc wuov, ไอ้กล้องจะไทยว่าอย่างเงี้ย มีกี่คน บ้านมีกี่คน อยู่กี่คน อยู่คนเดียว สามคน Wuov daaih เนี่ย สามคน สามคน Da'naaiv oc, gorx-muoz mienh muoz, mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo mv buatc, ih zanc mbuo buatc aqv hnangv nor. Mbuo se ziangh daaih hnangv nor oc. Meih mv baac zinh ndaangc dongh nyungc saah. Mbuo mv deix zinh ndaangc daaih hnangv nor. Mbuo heuc haaix zinh ndaangc mbuo yiem Taiv deic-bung, mbuo yiem mbong mbuo daaih hnangv nor. Mbuo gomv jienv normh. Ninh mbuo zanc caux gomv nyungc. Ninh mbuo biauv hnangv nor oc. Deix bueix pangh hnangv zinh ndaangc mbuo nor. Deix yaac bueix naaiv. Bun nyanc dauh. Yiem haav biauv, yiem laai mbuo cie. Mv kaaix faanx duqv naaiv daaih ken. Yuoqv daaih kouv aqv, yie kouv daaih. Faaux jiex juiz nyei, qaqv faaux. Yuoqv, yuoqv, yuoqv. Yaac faaux jiex maaih daaih naaiv daaih peu nzengc oc. Maaih ziex buonc aqv oc. O, mv dauh nyei biauv yaauc nyei. Ni. Mv dauh. สบายดี ครับ ผมลูกแป้มาครับ อยู่แป้มา อยู่แป้มาครับ ไปรับจ้างกะ ครับ ผม รับจ้างอยู่แป้ มาหลบแดดนะ หลบแดด หลบแดด ร้อน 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 อยู่กี่คนเนี่ย สบายดี สบายดี อยู่กี่คนเนี่ย ห้าคน โอ้ ถ่ายได้บ่ ถ่ายรูปได้บ่ โอเค Ninh mbuo nyei bueix nyei dorngx oc naaiv. สองผัวเมีย ลูกสามคน โอ้ Deix naaiv oc, naaiv ninh biauv oc. เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน ninh maaih biaa hmuangv. Naaiv ninh nyei sieqv dorn ภรรยา บ่ โอเค ninh sieqv dorn, ninh ลูกสาว คนเล็กนอนอยู่ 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 คนโตยืน นี่ห้องครัวเนาะ ห้องครัวที่กำลังมาให้นะ ก่อนเขาก็อยู่แบบนี้แหละ 30 ปีก่อนเขาก็อยู่แบบนี้ อยู่ถาวรเนาะ เออ คือกันนี่ 30 ปีนะ เอ้ย ขอบใจ ขอบใจเด้อ ขอบใจ อันนี้กำลังลูกสวนขึ้นมา ลูกไฮ่ขึ้นมา ลูกสวน ไปนอนปลูกขิง โอ้ ปลูกขิงอยู่สวน ไปปลูกขิง ปลูกขิง โอเค เป็นคนถือศาสนาพระเจ้าบ่ พระเจ้าบ่ ครับ ถือ อ๋อ โอเค ครับ ก็ศาสนาพระเจ้าคือกัน ขอพระเจ้าอวยพรนะ โอเค ทั้งหมู่บ้านนี่ถือศาสนาพระเจ้าหมดบ่ โอ้ ดีหลาย ดีหลาย คราวหน้าเฮาสิมาเยี่ยมใหม่ เออ โอเค เจ้าอวยพรเนาะ มีอาจารย์บ่ มีอาจารย์อยู่ในโบสถ์นี่ มีอาจารย์สอน อาจารย์เมื่อก่อนนี่มี เดี๋ยวนี้ไม่มี ไม่มีละ ครับ โอ้ เดี๋ยวว่าไปโบสถ์ก็เคยสอนสลีบนเป็นหมู่ Naaiv njang aqv. O, laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz mbuo mangc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oix zanc norm nduov หมู่บ้าน fai norm laangz naaiv nduov, zinh ndaangc hnangv mbuo gorngv บ้านห้วยหยวก naaiv yiem wuov บ้านห้วยหยวก liuz naaiv dongh hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv wuov, Janx-Ka'dongx Luangh fai oix Janx zinh norm yangh wuov oc, yiem lomc wuov, zinh norm yietv yangh ninh mbuo suiv jienv laangz mingh aqv. Naaiv zanc naaiv nduov hungh jaa wuov zorqv ninh mbuo njiec daaih nduov bun ninh mbuo zoux yietc norm laangz bun ninh mbuo yiem nor. Yiem zunv naaiv liuz zanc norm laangz naaiv zungv sienx Tin-Hungh nzengc aqv oc. Mienh muoz aac, mbuo haaix dauh daaih nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih nor, daaih taux naaiv daaih, naaiv daaih nzaanx ninh mbuo wuov jangx ninh mbuo maaih wuov fin-saeng nyei, zoux zanc ninh mbuo maaih fin-saeng nyei nor, mv baac zanc norm laangz naaiv mbuo gorngv Janx-Taiv waac naaiv ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, ninh mbuo ziex zungv sienx Tin-Hungh mienh nzengc aqv oc. Mienh muoz buatc naaiv tov daux gaux weic deix ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih fin-saeng orqc, dorh ninh mbuo oc. Norm laangz naaiv oc, naaiv baac laangz hlo nyei naaiv. Naaiv jomc nyei oc, ใช่ไหม Dongh norm laangz naaiv zungv naaiv. Ninh mbuo nyei cuotv ndiev maengx siqv nyei wuov. O ndiev, dongh wuov ndiev aiv wuov norm wuov cuotv, dongh ndongc ndau hlang norm naaiv cuotv wuov ndiev aiv wuov norm naaic ninh mbuo lorngx lienh. Zanc ninh mbuo zoux gong ninh mbuo wuov mingh zuangx sung nzengc aqv, mv naaic biauv yie hmuangx deix hitv nor ninh mbuo nzuonx nzengc daaih lorqc. Ih zanc ninh mbuo mingh zoux ndeic zuangx sung, mienh mv yiem biauv oc. Dauh dauh baav hnangv, fu'jueiv deix yiem hnangv, domh mienh deix mingh nzengc aqv. Ninh mbuo ih zanc mv baac gorngv wuov zanc ninh mbuo mv yiem biauv yiem lomc, mv baac ih zanc ninh mbuo maaih biauv zungv gauh kuh yiem mbuo. Wuov zanc loz-hnoi mbuo yiem wuov ninh mbuo nyei biauv, mbuo loz-hnoi mbuo zungv gomv normh hnangv. Gomv normh, daaih wuov longc gih normh gomv ih zanc maaih deix hungh jaa dongh ninh mbuo gomv jienv สังกะสี nzengc aqv. Bun ninh mbuo maaih สังกะสี gomv. Tov mbuo yietc zungv buatc liuz naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, tov daux gaux daaih weic ninh mbuo oc. Naaiv daaih mbuo nyei biauv mienh orqc, naaiv daaih benx mbuo ganh nyei hmuangv doic mienh. Ih zanc mv gunv haaix fingx mienh, mienh daaih wuov, dongh wuov dauh Tin-Hungh sienx orqc. Tov mbuo yietc zungv daux gaux weic deix ninh mbuo oc. Ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo maaih wuov fin-saeng nyei orqc. Ih zanc ninh mbuo gorngv ninh mv maaih fin-saeng, duqv weic haaix diuc, mv maaih mbuo yaac mv duqv naaic longx ninh mbuo orqc. Maaih deix buo dauh gaengh duqv naaiv. Buo dauh gaengh duqv. ใครยังไม่ได้นม ใครยังไม่ได้นม หนูยังไม่ได้ หนูได้ยัง ได้หนมหรือยัง ยัง โอเค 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 เอาละไป Ov, daaih laqc, ok. Jiex maaih dauh ni, jiex wuov ninh mbuo mingh zoux ndeic njiec daaih taux wuov. Naaiv, meih mingh ziux maah. Yie mingh ziux, meih caux ninh gorngv waac maah. Jiex dauh wuov, lui maengx wuov dauh wuov gaengh lorqc. Bun ndaangc. Wuov ninh mbuo, naaiv heh yaac mv maaih daapc orqc. Heh mv maaih daapc, lui yaac mv maaih benx. Da'hnangv mbuo zinh ndaangc nor mbuo mv maaih heh daapc orqc. Dauh wuov haiz, buatc liuz haiz wuov dauh korv-lienh nor se daaih mangc deix oc. Korv-lienh daaih mangc deix ninh mbuo zungv wuov, mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh naaiv dauh. Gorngv ninh mbuo nyei waac. Nyei mbaeqc nyei nzengc aqv. M'deix naaic jangx duqv nyei laac ga'norm maah. Yie faam mbuo, faam heuc mbuo แจกดอลลาร์ janx gemh. แจกดอลลาร์. Ninh maengx nyei naaiv, ninh maengx hnangv nyei naaiv. แจกเงินไทย. Yie aac, meih seix nyungc? Wuov seix gu'nguaaz, gu'nguaaz muoc mbuo. 买ขนม.